Topa Jesu singlamteh tawh kikhai, a si ding hi ta. Singlamteh tung pana a nuai a et leh a pianna a nu Mary le Topan a it nungzuipa a kici Johan singlamteh phung dongah kun ngiungeu a, Jesu a zuih a muh takteh, a sikuan Topa Jesu a lungtangah bang pua ahi mawk tam? Bang thupi sa ahi tam? Tua a nuai-ah a kunte nih a et kawmin ah, tun kei si. A leitung kam hoih loin gen leng a khansih ahi ve maw? Zi le ta zong nei man lo, kum 30 gual ah si. Si baih mahmah. Tua hi manin ah Topa Jesu lunghihmawh pen, vanah leng vasate zong Pasian in ah na don lel hi ven, cih bang ziau a koih loin ah, tun kei si leng ka nu kuan a en tam? Sanggam dang zong nei ahi ve maw, a naute zong om, a siangtho sung te Johan muang ahih manin ah, Johan, na nu na na en o, ci. Nu, Johan, na na en phei dih, na gei-ah om. Aman nang tavuan hong la ding ahi. Aman nang hong khoi ding ahi. Na lunghimawh vet kei o, ci-in ah Topa Jesu lungtangah a sih kuan a kineih theih a om lo, a paih theih lo pen a nu ahi ve. Amen. Tua manin Jesu a um i hih leh, Jesu nungzui i hih leh, Jesu in a nu thupi sa ahih manin en zong i nute thupi sak ding. Lunghimawh ahih manin ei zong i nute i lunghimawh ding. I nute lunggulh bang hiam? I nu bang kisam hiam? Ci-a i don theih ding pen nakpi takin ah hih Topa Jesu in ah, Topa Jesu ngiat hi ei tua bel. A sih ma-in ah lungnuam takin ah a muan Johan tua a nu a. Tua hi takteh tuni-in ah i Pasian in zong a lunghimawh. Huai Lai Siangtho sungah maw, pasalte neu genna hi kei in ah, pasal tawh tagah, a pa tawh a tagahte pen Lai Siangtho in tagah ci lo. A hiang ei Zomite bangin ah nu tawh tagahte bel tagah tang kei e a kici. Lai Siangtho lian i cih pen pa nei lote, pasal site bek tagah in ah meigong in ah na na ciamteh ahi ve. Tua ahih manin ah hih tengah Topa Jesu cih zong Mary a pasal om nawn lo. Tun a tapa si ding hi ta. John, nang ka nu hong na theihsak o maw lawm? Hong muang ning ei. A Lai Siangtho sungah bang ci? Tua ni a kipanin ah Mary a sih dong Johan in ah khoi hi ci. Kem bek hi lo. A inn a sam bek hi lo. A ngap loh hun om ding, a dam loh hun om ding, phot le sial a a om hun zong om hi ding ahi ve. Khoi ci. Ute naute, tuni-in ah Jesu in ah leitungah mihing a suah nadingah hong kawmsuk pak a nu nangawn hih zah taka vei a, ama maban ding khempeuh gelsa le vaihawmsa a nutsiat ahih leh ei zong tua pen mangngilh het kei ni.